Non birta angton pen arjupon sinang. Indian Oil Company 900,000 litre jangthu karthang atruck Hidipi Zero Point aduk kekek along kepaprangpik pen ajok chekharlep phak. Ke-ongdung ajangthu kanahok tekang. Kedamtang niphai 6 arni Aru achiklo 21 nong Borjan constituency keparlo Dillai Police Station angkang Hidipi Zero Point aduk kekek along akaivang accident ver adim pini puthot adap porphai 10 ra minute 20 apor malom ihum petrol ajangthu karthang pon atruck bearing registration number NL07AA 1087 kepaprangpik ajok aduk kekek along kopi koson lone chekharlep phak. Katevar atum sitame thangthelang bonta latum tongsekot pen kajui pusi pangthek ponlong. Aphi Dillai raikom sakhi atum palesi fire brigade Bokajan atum aphan birta pisi jangthu atruck kangthurji aphan klem ponlo. Labangso ajangthu atruck Dillai Police atumsi cheparideng pon. News report, Public TV Karbi Anglong. Hojai FCI along pen Howraghat LAMPS along sang nanglelo. Howraghat LAMPS keparlo Howraghat Ward number 3 along kedo Diamond Langthasa dealer along kedukdet arat aphan keron ponji aphan pura Howraghat LAMPS pen sang thak ponlo. Bonta bangso sang keron pon along sang kethu lapen arlong aduk kedopik ajok sang ke-endun arat atum pen ning kangsamse chepaklangdunlo. Ahok bangso asang ketokvek ke Karbi Anglong Rongkut, His Queen Rice Mill Rongkut, Ma Jyoti Rice Mill Rongkut lapen Jyotimoy Rice Mill Baligaon pensi bangso asang nangkele pusi pachini pon. Bonta bangso asang Hojai FCI atum kebi pamemedet ajok kethu lapen arlong aduk kedo asangsi Howraghat LAMPS aphan nangpalelo. Bangso aphi LAMPS atum penta Diamond Langthasa dealer along sang pale ponlo. Sang kecho-endun arat atum pen kaningje pon ke nelitum aphan lapuson asang kethu adealer along nangkeron pon ke nelitum aphan food poisoning pen nelitum aphan nangkepathiji aphanlo, lasi lapuson FCI manager aphan nep ingnang pon nangji. Lapen lapuson FCI along pen sang vanvedet nangji puta ningje pon. Lasi lapuson asang kethu LAMPS along pen anparta adealer along keron ponpedetji aphan Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan sang kecho-endunvek arat atum pen choningri ponlo. Tangte rat atum alamthe pen le arju pon iklonang. আৰু তেতিয়া মানে মই অলপ কমপ্লেইন কৰিলোঁ যে চাউলটো কিয় এনেকুৱা দিছে। সৰ্বসাধাৰণ মানুহে এইটো চাউল খাব। হয়। দুখীয়া নিম্ন খাপৰ মানুহৰ কাৰণে এইটো চাউল দিছে তেওঁলোকে। দিয়াৰ পিছত তেওঁলোকে যিটো চাউল দিছে, সেই চাউলটো খালে হয়তো তেওঁলোকে বহুত কিছুমান প্ৰব্লেমত পৰিব দুখীয়া মানুহ। হয়, হয়। আৰু যেতিয়া তেওঁলোকৰ বেমাৰ হ'ব, সেই চাউলটো খোৱাৰ পিছত বেমাৰ হোৱাৰ পিছত তেওঁলোকেতো কোনো ট্ৰিটমেণ্টৰ টকা নিদিব, দিব জানো? নিদিব। কিন্তু তেওঁলোকে যদি দুখীয়া মানুহক খাবলৈ দিছে চাউলটো, ভাল দিব নোৱাৰিলে তেওঁলোকে বেয়াও দিব নোৱাৰে। আমি ভাবিছোঁ সেইটোৱে কথা জানিছোঁ যে ভাল যদি দিব নোৱাৰে, বেয়াটো কেতিয়াও দিব নালাগে। হয়। মই সেইটো কাৰণে মই যে কমপ্লেইন কৰিছোঁ বা আপোনালোকক জনাইছোঁ, এইটো কাৰণেই জনাইছোঁ যে এনেকুৱা চাউল যাতে চৰকাৰে আমাৰ যিটো কোঅপাৰেটিভ আছে তাত তেনেকুৱা চাউল ছাপ্লাই দিব নালাগে। যিসকলে ছাপ্লাই দিছে তেওঁলোককো অনুৰোধ কৰোঁ যে তেনেকুৱা চাউল নেক্সট টাইমত যাতে ছাপ্লাই নিদিয়ে। ইমানখিনিয়ে ক'লোঁ মই। মই হাওৰাঘাটত মানে 3 নম্বৰ ৱাৰ্ডৰে মানে নাগৰিক হয়। আজি যে হাওৰাঘাট 3 নম্বৰ ৱাৰ্ডত যে চাউল বিতৰণ যে কৰিছে যে, ইমান বেয়া চাউল, ইমান মানে খাব নোৱাৰে মানুহ। যদি চৰকাৰে যদি মানে এইবিলাক চাউল যদি দুখীয়া ৰাইজক যদি খাবলৈ যদি দিয়ে, তে এইবিলাক চাউল খাই পিনে মানুহটো মানে বহুত বিপদত পৰি যাব। হয়, হয়। তে এইবিলাক চাউল দিয়াৰ পৰা নিদিয়াই ভাল। তে এইবিলাক চাউল দিবও নালাগে। আৰু মই এটাই অনুৰোধ, আমাৰ ইয়াত কোনো মানে পাৰ্টিৰো দুখ নাই। আৰু আমাৰ মানে ইয়াত যোনটো মানে এই কি কয়, আমাৰ মানে এই 3 নম্বৰ ৱাৰ্ডৰ এই কি কয় এইটো ডিলাৰ, ডিলাৰ। আজি ডায়মণ্ড দা, ডায়মণ্ড দাৰো দুখ নাই ইয়াত। তে দুখটো হ'ল চেয়াৰমেনৰো নাই। দুখটো হ'ল যোন মানুহে ইয়াত ছাপ্লাই, চাউলৰ ছাপ্লাই দিয়ে, সেইজন মানুহক এৰেষ্ট কৰক, সেইজন মানুহক বন্দী কৰক, হা, যাতে আৰু ভুলতো এইবিলাক মানুহে এইবিলাক কাম কৰিব নোৱাৰে। ইমানে কৈ পিনে মই, হা, প্ৰত্যেক মাহত নহয়, মাজে মাজে পাথৰ পাওঁ, মাজে মাজে চাউলত মানে বেয়া চাউল মানে ওলায়। তে এইবিলাক আমাক দিব নালাগে না, আমিতো দুখীয়া মানুহ, হা। আমি মানে এই চৰকাৰে আঁচনি দিছে কাৰণে আমি ল'ব আহোঁ। যদি চৰকাৰে যদি এই আঁচনি যদি নিদিয়েহেঁতেন, আমি ল'বও নাহিলোঁ হয় ইয়াত। তে ইমানে আৰু, কৈ বৰ্তমান মানে ৰাইজৰ হিচাপে বৰ্তমান মই ছাৰক এইটোৱে আহ্বান জনাওঁ, হা, আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM, হা, তেওঁ অলপ চোৱা চিতা কৰি দিয়ক, হা, এইবিলাক ক্ষেত্ৰত দুখীয়া মানুহক মানে ছাৰেও মানে, হা, বহুত ভাল পায়, হা, আৰু দুখীয়া মানুহক মানে ছাৰে মানে, হা, চোৱা চিতাও বহুত ভাল মতে কৰে, হা, তেওঁ মানে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ কাৰণে বহুত কৰিছেও আৰু কৰিবও। ইমানে কৈ পিনে মোৰ মানে বক্তব্যটো সামৰণি মাৰিলোঁ। News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam arongsopi tovarpi adung along jangthu kethai adim mate petrol pump akimi kangpupon. Bangso kangpupon along alohi aman pen nangkachetongdun Tilisram Ronghang akehai lapen VDC chairman akehai Ramson Rongpi lapen Bithung LAMPS chairman akehai Mong Bey lapen penang an akethe keding atum nangchetongdun. Lasonsi labangso petrol pump kangpupon ahemphu lake Dilip Terang lapen Sarsing Terang lapen Mongol Sing Ronghang. Latumsi chepahemphu ponlo. Lasonsi rat atum aphan isi kejoike abor nangkevanpi apot rat atum ta ning chingduk parpiklo. Lapen labangso kangpupon along Karbi Honghari aron penta bongkrok arnam pujirsi ingpuponlo. Lapen tirikam atum mate chepahemphupon atum kipu ke lason henlo. Ladak keklem kedam atum aphan pasiksak longle, kangri kangkrang pen patora dam longle. Lasonsi rat atum aphansi tame methang ahormu methang adim lo pura chelangdunji aphansi choningripon. Dongkamukam service station pu, laso ere petrol pump kangpuji aphan nelitum arjuding lo kabor-i, sitame pini arni bang apor keme arni nanglesi nelitum pini ingpupon. Lapen laso petrol pump chepahemphupon komat abang? Oh, lake nelitum bang kethom lo. Pu Mongol Sing Ronghang, lapen ke neli Dilip Terang, lapen ke pu Sarsing Terang. Nelitum bang kethomsi chepahempuponsi la pini pachunpon. Lapen labangso petrol bang konat pensi kevanlo? Oh, labang ke Numaligarh. Numaligarh. Oh, Numaligarh pensi vangpo, lapen ke petrol pump amen bang ke ladak ke Nayara Energy Limited. La formerly Essar. Aphrang ke Essar company lo, Energy, Nayara pusi nangpindet, non bang Nayara Energy Limited. Stamsi akesung do, petrol pump nangchengkok kadokave jangthu kethai kesung ta do, sitame kadore do. Lasi nelitum ta mathalo, nelitum alogot rat sitame rengnipo pusi nelitum sitame chesiklo, chesik chedangsi, mane mesen lapen pump sose hokpet pen nelitum sitame jangthu keji aphan bor-i. La 24 hours lo kadi? Kali do, 7 to 24. Isi apor an chotji, adap isi apor pen, isi apor an chotji. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Aru achiklo niphai 6 arni porphai 11:30 adap apor ahut Duluni Teron arong amekar Sani Rongpi achor Anima Tokbipi arta ningkan 30 aphan habit ingnar apran armudet. Alang asopo arta chiklo jon 6 a-oso aphan pamut tekang roklo. Anima Tokbipi atum ta apran kachepajokji aphan adunghet Ronghang hem anasi katlo. Sita kekat ketong un-edet ajoine Ronghang hem athekup alongsi thedunlok pen tengkheng dut pen apran armut tekangdetlo. Forest saikhi atum ta tongsekot pen paledunsi forest aron ateng pen apran kedamjui Anima Tokbipi achor aphan 500,000 atangka pajir tekanglo. Lapen Baithalangso police atum ta birta arjulong pen adim aklong an paledunsi dead body abang cheparideng ponsi postmortem keponji aphan chesik ponlo. Pinpur dame karitang Arvirson Ronghang aphan setame lasonsi sai kachoklem dam along amatsi habit ingnar apran armut tekangdetlo. Lason thakthaksi aphrang ta lason habit ingnar monit aphan apran armut bomlo. Sita Forest sakhi atum pen thang keton kelang ponji asai ta dengponpesi lason pho nangverlo. Lapen jongsi keton kelang asai jongsi forest sakhi atum pen dengponpelang pulote lasonsi rong arat atum kesung phobomlang pusi hadak arat atum ningjepon. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong.